Александр Топановтың адынаң Хакас драма театры кӧрігҷілерні наа ойыннарнаң сыбыра ӧріндірче. Наа чыл алнында ол чон хайиина орыс драматург Дмитрий Ивановтың «Аарлығ минің тунағҷыларым» кӱлкістіг ойынны сығарған. Амды Россияда чарлалған театр чылын «Кӧк уязы ӱстӱнҷе учухчадып» тіп, киин кизінің чайаачы тоғызынаң азарға тимненче. Саблығ роман 1963 чылда сценаа килістіре иділген. Театр ӧмезі ирткен чылдох пӧгін салған пу тирең сағыстығ ойынны турғызарға. Кирек парча психиатрическай больницада. Андағы чуртас пӱӱнгі кӱнге уғаа чағын. Улуғ-кічіг хазында салған кибір чозахтарнаң чараспин, полғаны ла пос оңдайли тоғырланча. Минің матырым, хайди тигі, ол сын полча, чоохтаспинча, аның ӱчӱн аны пеер сух салғаннар. Позының чирін прай пластырыбысхан чоохтапча, прай чирде аны сығара ӱзӱрібіскеннер. Анаң ол анаң чоохтан сыхча, анаң чоохтан сыхса, анаң тоже тоң сыхчалар. А ол прай пу кізілерді санапча позының племязы ох. Индеецтің тілін сығарарға ӧӧн матыр пос чуртасха тартылҷах Патрик Макферфи хабас пирген. Ол харибдаң сығара сағызы сайбалған кізілернің имнег туразынзар ызылған. Мында аның пиҷезі тоғынча, Ричеттің пос чуртазы киліспеен. Ол ағырығ чонға ӱлгӱзін кӧзітче. Ир туңмазы тізең оларны чуртасха ӧрінерге ӱгретче, аймах оңдайлар сағын тапча. Мында таластар, хыныс пар паза теелбек илееде. Зрительді хада алыбалчабыс. Ол пістің лохс, мындағ клиникада одырчалар. И хаҷан піс ойнапчабыс, піс пірее, хай пірее сӧстер оларзар чоохтасчабыс. Оларны хада алыбалчабыс ойынға. Андағ хайдағ-да неосвинг. Тіпчелер, притча неосвинг. Неосвинг ол, хайди режиссёр теен, новое танцевальное движение. Киин кизінің чайаачы тоғызын Санкт-Петербургтағы режиссёр Сергей Коков турғысча. Пӱӱл аны ӧнетін палғалыс тудып, театрда тоғынарға хығырып алар талаан тӱскен. Тоосхан ол идӧк Санкт-Петербург академиязы, 90 чылларда пістің театрда тоғынған. Анаң ары пістің труппаны ол чахсы пілче, таныс, піс ағаа, тирге, аның тоғызын пілчебіс. Ол пістің хоза ол режиссёр паза музыкант. Анаң ары театрның ойында ол сарин позы, ниме, тап прай ниме иткен, толдырған тирге. «Кӧк уязы ӱстӱнҷе учухчадып» ойын кӧрігҷілерге театр чылына сыйых полар. Ойын 27 паза 28 февральда улуғ залда турғызылар.